Kindipa pee kipie enkop apa natiaka iyiook baba yetu William Ole Ntimama. Etiaka apa iyiook Ole Ntimama twendeni shumata ang mahali serkali ya Uhuru Kenyatta na Raila Omolo Odinga iko. Na Wamaasai etejo duo Irmaasai mikiid enkiroroto e papa amu itujung'o apa Irmaasai ajo Ole Ntimama entusuj Raila Omolo Odinga. Itaito duo Irmaasai osotua pookin anaa peeji Kale, neji Mrembe, neji Ambiore, neji Aterere, ata sisi Maa Nation. Kitudung'o olchauri nchere ore taata tenakop nemookure kiata lapa oshon otoorioro iyiook ole Tunai aorriwor iloshon pookin nejo nelo olosho sapuk onyaita ntae naa ootu iloshon otii entijing'aki enkoriong paatum atomitu ntae tele osho apa otumuta ntae. Nayieu najoki maa amu keshula duo taata maa pookin tene. Ore kutoka kulo arin pokira oudo onusu nemeetae enkutoto eina maa nanoto aitoki hoo ata nabo. Meetae amu eitu etum isiria, kishirita ninche isiria alang iyiook. Ejoito eidapashaki apa nejung'ori enkop enye ilo marei obo, nejoito nejia Irkirasha, nejoito nejia Irmoitanik, nikijoito nejia Kirapurko, nejoito nejia Loitai, nejoito nejia Ildamat, nejoito nejia Loitai, nejoito Iltorrobo. Kinchirita pookin orkiyio obo kinosita. Neeku kayieu najoki olosho, ejoito eunga iyiook mkono mataa entoki nabo. Pee kiyaki pee kiponu aisho ate enkarna e tipat pee kiponu amu ekira olosho le tipat naa inakata kiaku le tipat pee elotu ena sirkali aisho sininye iyiook enkanyit amu ore ake pee kimbung'a neure iyiook neyieu iyiook anaa enikiyieu sininche anaa sirkali ang. Neeku ekijoki olosho ootu mataa nabo naa ekipuo sii kenya aidai tanakata ekinteru aajoki sirkali einyoo doi kitum iyiook kiunga ntae mkono. Ore esiai yare nikitumuta nchere Ore esiai erikore oo larikok lang te kaunti e Nkare Narok naa keisulaki ele orika le president le kaunti e Narok oetuo kuna kishu naabaji nemeeta eneliore nemeeta orrekie. Kitejo duo olosho le maa nchoo teibung iltung'anak aitobiraki, mme komiti neme likae osho obo neme likae payian obo, olosho le maa ninche otoni ayiolou ajo ing'ae kipik osiligi lang. Oltung'ani oota enyamali olosho toltau lenye, oltung'ani lemeyaki iyiook enkiyela. Ai resolution ina nchere kitanya enkiyela, meekure kiyieu enkiyela kira olosho. Ore lorikan pokira sapukin isiet arashu oopishana naa keworikini iloshon pokira oopishana isiet lolosho le maa te Nkare Narok. Ena kaunti nabo kiata neeta irkulikae inkauntini esiana naata. Nemeekure kinyorraa mewaita iltung'anak enepir. Mikinyorraa. Ore enikipik enkoriong meitayu serkali nalotu 2022 naa handshake support. Olning'o le Uhuru Kenyatta o Raila Odinga. Ilo Raila doi eing'uikini metujung'o Uhuru Kenyatta. Nikitejo ine kitii kira olosho le maa naa ekiishakino metolimu meteleku iltung'anak ootala otejo ekilang ormanet lolosho.